Molweni bangcwele, I hope siyaphila sonke namhlanje. Namhlanje verse 5 to 7. Sizozidibanisa zonke kuba nathi sisobona xa sesifunda ukuba kwazona zidibene. Masiqale ke ngokufunda. Ewe, ngenxa yoko nakuba niqokele ukukhuthala konke, yithini elukholweni lwenu nongezele isidima. Esidimeni ke ukwazi, ekwazini ke ukuzeyisa, ekuzeyiseni ke umonde, emondeni ke ukuhlonela uThixo, ekuhloneleni ke uThixo ukuthanda abazalwana, ekuthandeni ke abazalwana ukuthanda abantu bonke. Masithandazeni. Heavenly Father, Bawo siyabulela ngelizwi lakho, siyabulela ngokusigcina kwakho, siyabulela Bawo ngeenceba zakho. Xa siqala le veki Bawo, sifumana la mazwi asikhuthazayo bana masikhuthale elukholweni lwethu. Sicela Bawo uvule inhliziyo zethu ukuze sikwazi ulamkela ilizwi lakho, usomeleze nasekuhambeni kwethu ukuze sikwazi ukuhamba ngokwelizwi lakho Bawo, nangamandla kaMoya Oyingcwele uthi osiphe wona. Bawo ngicela ube nawo wonke umuntu olapha namhlanje, udibane nabo apho bakhoyo, ubancede, ubakhuthaze, ubomeleze, ubakhulise Bawo ngenxa yozuko lwakho. Sicela konke ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Verse 5 ke uqala ngokusinyanzela ukuba masijonge ezi vesi zigqithileyo. Uthi ngenxa yoko. So kufuneka sijonge ukuba uyoko lo uthetha ngantoni. So khumbula ke bangcwele ukuba kwivesi ezigqithileyo besifundile phaa kuverse 3 ukuba uThixo ngamandla wakhe usiphe zonke izinto ezizingise ebomini nasekuphileni ubomi obumzukisayo. Sabona last week kuverse 4 ukuba siphiwe izithembiso esithi sakubambelela kuzo siye sikhule ekubeni ngamadlelane kwisimo sobuthixo. So now ngoku uPetros uyaqhubeka athi ngenxa yalonto, ngenxa yoko, ngenxa yezi zinto siziphiweyo ezisincedayo ukuba sihambe le ndlela uThixo asibizele kuyo, ngenxa yoko masikhuthale ekubeni kukholo lwethu songeze isidima. So khumbula ke bangcwele phaa kuverse 1 sasifundile ukuba siphiwe ukholo oluxabiso lunye nokholo lwabo babengabapostile bakaYesu. Sasifundile ke ukuba olukholo siluphiwa ngenxa yobulungisa, hayi obethu ubulungisa kodwa ubulungisa bukaKristu. Enye into kubalulekileyo siyikhumbule yokuba phaa kuverse 4 last week besibonile ukuba sesisindisiwe ekonakaleni okukhoyo ehlabathini. So ndisikhumbuza loo nto ukuze kungabikho mntu ocinga xa sifunda ezi vesi zanamhlanje ezithetha ngokukhuthala nokongeza, kubekho umntu ocinga ukuba siyalusebenzela usindiso lwethu. No, sisindiswa ngenceba kaThixo kuphela, ngenxa yobulungisa bukaKristu kuphela. Nguye olilungisa elipheleleyo, nguye wasifelayo ukuze sihlanjululwe ezonweni zethu. So ezi verses zibhalelwe kwabantu abasele besindisiwe, not abantu abazama ukuzisindisa. Akho mntu unako ukuzisindisa, sisindiswa ngenceba kaYesu kuphela. So ngamanye amazwi uPetros apha uthi senisindisiwe nje nikule ndlela yokukhula ebungcweleni, yokukhula ekufaneni noYesu umsindisi wenu. Khuthalani ke ekubeni kukholo lwenu nongeze isidima. Now elagama lesidima ke besikhe sadibana nalo phaa kuverse 3 lithetha ukuba necharacter encomekayo. Xa ndisebenzise igama lithi icharacter ndizama ukuthi ukuba ngumuntu ophila ngendlela encomekayo, not nje xa uphambi kwabantu. Ewe kubalekile xa uphambi kwabantu, but naxa kungekho bantu bakujongileyo. So basically bubuwena. So uPetros ngaloo ndlela uyasikhuthaza ukuba ukholo lwethu malukhatshwe
sisimo esincomekayo esinesidima. Masongeze ukwazi. Bangcwele ke ukuze sikhule ebungcweleni, ekuhloneleni uThixo, kufuneka sikhule naselwazini lwethu. Into endihlala ndiyithetha ukuba akonelanga ukutyhila iiBhayibhile zethu xa sisenkonzweni qha. uThixo ufuna simazi, sizazi indlela zakhe. Siyazi ke mos ubana xa ukuze simazi umntu noba ngubani na, kufuneka sichithe ixesha naye, sithethe naye, simamele intetho yakhe, sijonge izenzo zakhe, sibone ukuba ungumntu onjani. Iyafana ke loo nto nakuThixo. Asikwazi ukukhula ekumazini ukuba sidibana naye kanye ngeveki enkonzweni for iiyure ezimbalwa ogqiba siqhubeke ngobomi bethu ngongathi akekho. So siyakhuthazwa apha ukuba sikukhuthalele, khumbulela gama lokukhuthala, sikukhuthalele ukwazi. Siyaqhubeka sifunde ke ukuba kulwazi lwethu okanye ulwazi lwethu malukhatshwe kukuzeyisa. Ekwazini ukuzeyisa. So self-control. uPetros uyayazi ukuba sizoqhubeka sisilwa isono apha kule ndlela sizoyihamba. Umntu nomntu uzothi ngoku eyaziyo ukuba nantsi indlela kaThixo, kodwa ngamanye amaxesha kuzobakho into apha ngaphakathi kwethu erhalela ukungayihoyi laa ndlela siyaziyo ukuba yiyo elungileyo. So sonke sisasilwa isono, sonke kusekhona isono esisamane sivuka ngaphakathi kwethu. So uthi kufuneka sibe nokuzeyisa, sikukhuthalele ukuzeyisa. Xa sihamba le ndlela yokukhula ekuhloneleni uThixo, kufuneka sikukhuthalele ukuzeyisa. Uyaqhubeka ke uPetros athi pha ekuzeyiseni masibe nomonde. Ela gama lomonde ke linako ukuthetha ukunyamezela okanye ukubekezela. So nalapha siyabona ukuba uPetros uyayazi ukuba le ndlela ayizuba lula. Kuzobakho amaxesha okutyhafa okanye amaxesha okurhalela ukuba sivele sinikezele, sincame. Kodwa uthi masibe nomonde, masithi chuncembe kuyo le ndlela, singatyhafi, sibambelele kuzo ezazithembiso besithe ngazo okanye la madinga besithe ngawo phaa ku-verse 4 ukuba siwaphiwe nguThixo. Uyaqhubeka ke uPetros athi emondeni masikhuthalele ukuhlonela uThixo. Besithethile ke ngako ukuhlonela uThixo kwiiveki ezigqithileyo ukuba elaa gama lithetha ukuthini. Besidibene nalo phaa ku-verse 3, so andizuphinda ndithethe kakhulu ngalo. So umntu angazikhumbuza ngalo ngokubuyela phaa kulaa video ka-week 3 ubana ufuna uzikhumbuza ukubana besithe kuthetha ukuthini ukuhlonela uThixo. Na uPetros uyaqhubeka athi ekuhloneleni ke uThixo masongeze ukuthanda. So sithetha ngothando apha abazalwane, ekuthandeni abazalwane, ukuthanda abantu bonke. So apha sijongene nothando. Kulaa ncwadi yokuqala yakwabaseKorinte, chapter 13 verses 1 to 3, uPawulos uthi noba ndinganezipho zonke, noba ndinganezipho sokuprofeta, noba ndinganezipho sokuthetha ngezilwimi, ukuba andinalo uthando andiyonto. uYohane yena athi ulixoki umntu othi uyamthanda uThixo kodwa umthiyayo umzalwane wakhe, kuba lowo ongamthandiyo umzalwane wakhe ambonileyo angathini na ukumthanda uThixo angambonanga. So ungayifunda loo nto phaa ku-1 John chapter 4 verse 20. So uthando lubalulekile, siyayibona kwiiBhayibhile zethu zonke, kwiincwadi zonke zeBhayibhile. So naye apha uPetros uyasikhuthaza ukuba masikukhuthalele ukuthanda abazalwana nokuthanda abantu bonke.
So oluthando alukho limited kubantu abakholelwa lento siyikholelwayo, kodwa lufikelela kubantu bonke. Ewe kubalulekile ubana masibathande abazalwane bethu, kodwa masimthande wonke umuntu odalwe ngemfanonye kunye noThixo. I-application yethu ke namhlanje bangcwele izokuba lula because ezi verses sizijongileyo namhlanje zi-practical kakhulu. So i-application yethu siyayazi bana siyifumene throughout esi study sanamhlanje. So siyabona umana ukuba likholwa akuthethi nje ukukholwa njengengqondo, ubani engqondweni yam ndiyakholwa. No, kukukholwa ngenhliziyo, nto leyo iye iaffecte konke ukuphila kwethu. Akukho lula ke ukuhamba lendlela yobuKristu ehlabathini elonakeleyo. So lamazwi ezi verses ayasikhuthaza ukuba masiphile njani. Nathi ke bangcwele masikhuthazaneni because akho namnye umuntu onako ukuyihamba lendlela eyedwa engenalo uncedo oluvela kwamanye amakholwa. So siyadingana bakholwa, akho umuntu onothi mna ndiyakwazi uzihambela ndingenancedo. Siyadingana kakhulu, siwadinga namandla kaMoya Oyingcwele. uThixo aze sincede ke nibe neveki emyoli.